8 kwietnia w księgarni Je we Lwowie odbyło się prezentacja opowiadań Haliny Poświatowskiej Znajomy z Kotoru, przetłumaczonych po raz pierwszy na język ukraiński przez tłumacza i dziennikarza Wołodymyr Harmatiuka. Wołodymyr Harmatiuk ukończył polską filologię w Przekarpackim Uniwersytecie Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie. Podczas spotkania we Lwowie opowiedział, że jeszcze na studiach zapoznał się z twórczością Haliny Poświatowskiej. Zakochał się w jej poezji. To właśnie opowiadania polskiej poetki pomogły mu zrozumieć głębiej jej twórczość. Dużo tam smutku, dużo śmierci, bo chorowała na serce, ale mimo to właśnie są o życiu. Do ukraińskiego wydania opowiadań Poświatowskiej weszły 3 opowiadania. Znajomy z Kotoru, Niebieski ptak i Notatnik amerykański. Wołodymyr Harmatiuk chciał również dołączyć jej niezakończony dramat Sąd nad Sokratesem, ale rodzina poetki nie zgodziła się. Kiedy tłumaczyłem już poezję, czytałem o niej biografię, czytałem i znalazłem, że napisała też opowieść i opowiadania. Jeszcze był niezakończony dramat, ale nie wszedł do tej książki. Przypomnijmy, że w 2012 roku Wołodymyr Harmatiuk przetłumaczył na język ukraiński autobiograficzną opowieść Opowieść dla przyjaciela Haliny Poświatowskiej, urywek z której przeczytał na spotkaniu we Lwowie. Tłumacz zaznaczył, że w ukraińskim wydaniu książki jako okładkę wykorzystano obraz Dziewczyna z perłami Iriny Romanowskiej z Sankt Petersburga. Książka Znajomy z Kotoru została sfinansowana przez Konsulat Generalny Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie. Konsulat wsparł wydanie, kolejne już wydanie tłumaczenia twórczości Poświatowskiej. Bardzo się cieszę. Mnie to zawsze cieszy jako Polaka, jako urzędnika, jako konsula, że możemy wspierać, promować polską literaturę na Ukrainie i pokazywać ukraińskiemu odbiorcy, ukraińskiemu czytelnikowi to, co w polskiej literaturze jest najlepsze, najciekawsze, a często może nie tak bardzo znane jak, nie wiem, Sienkiewicz czy jacyś współcześni autorzy, którzy raczej są kojarzeni, a Poświatowska jest gdzieś i w Polsce chyba też, gdzieś tak troszeczkę w cieniu.